Mi nombre es Diego Jaramillo y el día de hoy lo que voy a hacer es explicar los focos de auscultación y soplos cardíacos de identificar estenosis y insuficiencia, dependiendo de la válvula de la que estemos hablando. En este caso disponemos de 4 focos de auscultación: el aórtico, el pulmonar, el mitral y el tricuspidio. A continuación los voy a explicar. Primero lo que tenemos que hacer es tener una asepsia correcta de manos y solicitar el permiso del paciente para realizar el examen físico. La parte de la auscultación. Como ya tengo el consentimiento, a continuación lo que voy a hacer es colocarme el estetoscopio y lo primero que voy a hacer es ubicar el foco aórtico, que va a estar a nivel de aquí está el primer espacio intercostal, va a estar en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal derecha, aquí. El pulmonar va a estar en el mismo espacio intercostal, pero en la línea paraesternal izquierda, acá. El siguiente, que es el tricuspidio, lo vamos a encontrar justo en la apófisis sifoides, más o menos al nivel del cuarto espacio intercostal, aquí. Y el foco aórtico mitral, lo que vamos a ver es que está en el quinto espacio intercostal, en la línea medio clavicular izquierda, o sea, más o menos a este nivel. Una vez habiendo explicado eso, lo que vamos a querer escuchar en los focos aórticos es el característico ruido 1 y ruido 2. El ruido 1 corresponde al loop y el ruido 2 corresponde al dub, que juntos darían loop-dub. Eso en palabras, y cuando escuchamos se escucha más o menos parecido. Para nosotros poder diferenciar tenemos que clasificarlos entre sístole y diástole. Nosotros disponemos de 2 tipos de soplos a identificar, que son los soplos de eyección y de aspiración. Los de eyección van a reemplazar al loop del loop-dub, es decir, se van a escuchar primero, y los de aspiración se van a escuchar después, reemplazando al dub, sería loop-dub. Entonces se hace una identificación que es bastante sencilla. Entonces, por ejemplo, para nosotros identificar una estenosis aórtica, lo que vamos a ver es, obviamente, auscultamos el foco aórtico, que estaría más o menos aquí. Si es que nosotros escucháramos un soplo y luego el dub, que significaría que hay una estenosis aórtica. Lo mismo pasa en la pulmonar. La diferencia es que cuando nos vamos a la tricuspidia y a la mitral, es que si es que escuchamos lo mismo, ahí vamos a hablar de una insuficiencia tricuspidia y una insuficiencia mitral. Al revés, si es que nosotros escuchamos el loop y el soplo, en este caso, en el foco aórtico y en el foco pulmonar, si es que nosotros escuchamos loop y el soplo, lo que vamos a identificar es una insuficiencia tanto aórtica como pulmonar. Y cuando hablamos de estenosis tricuspidia y de estenosis mitral, lo que vamos a identificar es lo mismo, el loop primero y el dub después. Eso sería todo. Gracias.